גוט מארגן, דינסטאג פרשת אחרי. דאס איז געווען א ג' אייר וואס מ'האט געזען וויפיל חסד מענטשן האבן געטון אין זכות פון רבי שייע בר' משה וואס האט וואס האט ממש מעורר געווען חסדים אויף דער וועלט נאך ווען ער האט געלעבט און לאחר מותו אפילו היינטיגע צייטן וואס מ'האלט שוין איבער הונדערט יאר שפעטער זעט מען אידן העלפן אנדערע אידן, מ'האט געצאלט groceries פאר אנדערע, מ'קען עס דאך יעצט טון אויכעט, מ'קען עס טון א גאנץ יאר, מ'קען יעדן טאג העלפן א צווייטן איד, מ'קען זאגן רבי שייע בר' משה, רבי שייע האט געהאלפן מאכן אן awareness אז אז ס'דא א אנדערע איד זאל מען אים העלפן, מ'זאל אים געבן צו עסן, און מ'זאל care ן פאר זיין גשמיות, מ'זאל care ן פאר א צווייטן, יענער זאל האבן, יענער זאל האבן, ס'איז אן א שיעור מעשות וואס מ'האט נעכטן אליינס געהערט, און וויפיל מעשות מ'קען אלץ פארציילן. זאל זיין טאקע א זכות. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט ביי האב איך צוויי sponsors, איין sponsor איז הרב ר' יואל מענדלאוויטש, ער sponsor ט לעילוי נשמת זיין אומפארגעסליכן ברודער, זיין ברודער הרב ר' יעקב אלעזר זכרונו לברכה, בן להבדיל בחיים לחיים הרב ר' שיע שליטא, דער איז דער ברודער רבי יעקב אלעזר איז געווען א רב און א דיין, ער איז געווען רב אין א בית מדרש און א בעל מחבר ספרים, וואס איז איינע פון די ספרים געהייסן הלכה ברורה, געווען א גרויסע תלמיד חכם, ער האט געשריבן אסאך ספרים, און ער איז געווען א דיין אין קרית יואל, א מורה צדק, און האט איבערגעלאזט הונדערטער תלמידים, ליידער אין קאוויד אין תשפ איז ער אוועק ג' אייר, און sponsor ט ער די שיעור ס'זאל זיין לעילוי נשמתו. אויך איז די שיעור גע sponsor ט געווארן דורך ידידי רבי יוסי מאשקאוויטש. רבי יוסי מאשקאוויטש sponsor ט דאס לעילוי נשמת זיין אומפארגעסליכן פאטער, זיין זיסן טאטן, איך געדענק אים נאך, ר' שמעון בן רבי ישראל וואס איז אוועק ד' אייר. מיין friend גערשי, יעדער איינער קען גערשי מאשקאוויטש, יא? גערשי פלעגט מיך ארויפברענגען צו זיין טאטע און מאמע ווען איך פלעג גיין אויף שבת אין בארא פארק, איך האב געוואוינט אויף 53, פלעג איך אייביג אריינגיין דארטן, און אונז פלעג מיר אריינגיין דארטן סתם כאילו קידוש מאכן, און פון דעם קידוש מאכן איז געווען א full fledged, איך זאג דיר, איך געדענק שוין נישט וואס איך האב געטון, אבער איך געדענק מ'האט געלאכט פון אנהייב ביזן סוף, סיי זיין טאטע סיי זיין מאמע האבן זיך מחיה געוועזן דארטן, און זיי האבן מורא'דיג הנאה געהאט ווען איך בין ארויפגעקומען, און גערשי האט אייביג געמאכט sure, נישט נאר איך, ווען א וואך וואס איך בין נישט געווען דארטן, האט ער ארויפגערופן אנדערע חברה דארטן, זיי משמח זיין, זיי האבן דאך געהאט, זיי האבן געהאט נישט אזא גרינגע לעבן, געהאט יסורים פון certain illnesses, אבער זיי האבן געהאט אייביג א שמייכל אויפן פנים, און זיין טאטע איז געווען א זיסע איד, א צדיק, ר' שמעון, ר' שמעון בן רבי ישראל, היינט איז די יארצייט ד' אייר, זאל די היינטיגע תורה זיין לעילוי נשמתו, און א זכות פאר זיינע קינדערלעך, פאר זיינע אייניקלעך, זאלן אייביג קענען זען נחת פון גן עדן, און ער זאל אייביג אראפברענגען השפעות פאר די גאנצע משפחה, און זאלן אייביג קענען share ן שמחות איינעם מיטן צווייטן. אמן. אויך האט מען שוין ערווענט נעכטן אז א ממש פאר פסח, איך ווייס נישט אויב עטס געדענקט, ס'איז געווען איינער וואס האט געזאגט איך וויל sponsor ן א שיעור, א זכות מיין זון זאל ווערן א חתן. ס'איז געווען אזא חידוש איינער sponsor ט אלס זכות פון דעם, און ווייניגער ווי 21 days later, ס'הייסט 20 טאג שפעטער, איז ער א חתן געווארן. The saying, the saying חברה. וואס? אה, די בחורים הייבן שוין צו טראכטן צו sponsor ן. ער איז עכט ready מיט sponsors. מען מוז זיין ready פאר דעם. אבער ווער ס'האט שוין באקומען א קאצקע צו נעכטן, איז שוין anyways געהאלפן. so, מ'קען sponsor ן אלס א thank you, דאס איז שפעטער. okay. זאגט די הייליגע. אה, so גיימיר אריינגיין דא דינסטאג פרשת אחרי, ס'קען זיין כ'האב געוואלט זאגן נאך זאכן און טאמער יא כ'וועל מיר דערמאנען וועל איך זאגן אינמיטן, because I wanna get starting, און מענטשן זאגן מיך אז כ'האב מורא'דיג הנאה פון א שיעור, איך בלייב די ערשטע צען פופצן מינוט נאכדעם ניין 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 ס'האט זיך געענדיגט די מעשות, איך גיי צושפרייטן אזוי נישט וויסן וואו ס'קומט די נעקסטע מעשה. ניין, גראדע מענטשן זאגן מיך איך האב אנגעהויבן צו הערן אביסל די דאס, די תורה, די נביאים, די נביא האט מיך זייער שטארק געכאפט, בין איך שוין געבליבן ביי די כתובים, די כתובים איז געווען מורא'דיג, און די משניות אפילו, איך זאג זיי ביסט נישט מסביר אבער איך האב עס איך האב אזוי זיס מסביר געווען, איך האב עס יא פארשטאנען. anyways, יעדער איינער איז זיך סותר מיט מיך, but it's okay, די עיקר איז מען enjoy ט עס און די עיקר איז מען לערנט פלייסיג און מען האט הנאה, ווייל ווייל ס'איז unbelievable. ס'איז unbelievable, איך בין אליינס amazed. זאג איך, okay, איך מעג זיין amazed ביי זיך אביסל, ניין? העלאו. ווען האב איך געלערנט אזויפיל? I don't know. Okay, thank you very much, thank you השם. שכוח פאר ענק אלע, שכוח פאר די אלע וואס הערן צו. Comment, like, share, subscribe. טוטס אלע עבודות וואס מ'דארף טון צו קענען מפיץ זיין דאס. נאך איינער וואס לערנט תורה, איינער האט מיך צוגעקומען זאגן, זאלסט וויסן אז מיין זון הערט צו דיין שיעור. זאג איך אים, wow, קאלאמבוס האט געטראפן אמעריקע. ניין, וואס וואס ווילסטו מיר זאגן? מזל טוב. זאגט ער מיר, ניין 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 ניין, הער מיך גוט צו, מיין זון הערט דיין שיעור. זאג איך, okay, beautiful, שכוח. זאגט ער, ניין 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 ניין, הער מיך גוט צו, מיין זון לערנט דיין שיעור. זאג איך, okay, יעצט דארפסטו מיר שוין זאגן וואס גייט פאר. זאגט ער מיר, אויב האסטו געמאכט די שיעור, און נאר מיין זון וואלט געלערנט די שיעור, האט זיך דאס אלעס געלוינט. מיין זון לערנט דיין שיעור. בקיצור, איך האב נישט געוואלט, איך האב מיך געיאגט דארט, מענטשן האבן מיך געפרעגט, so איך האב נישט געהאט קיין chance צו הערן נאך, but ס'האט גע sound זייער dramatic, איז פון זיין זייט איז ער געווען זייער amazed, און ער זאגט, it was like, ער האט גע try ט אלץ אויף די וועלט צו קענען ברענגען זיין זון אהין אהער, און nothing did it, מיין זון לערנט דיין שיעור. So thank you זון, און אלע זונען, עטס מאכטס א מורא'דיגע נחת רוח פאר ענקער טאטע. איינער גראדע האט מיך געזאגט אז ער האט געזאגט פאר זיין טאטע אז ער לערנט די שיעור, זיין טאטע זאגט דארף דווקא פון יואל לעבאוויטש צו הערן דעם שיעור, האט ער געזאגט טאטי הער עס אויס איינמאל, הער עס אויס איינמאל, איך פיין איך איך זאג נישט גארנישט איך האק עס זייער א גוטע זאך אבער דארפסט הערן פון יואל לעבאוויטש צו הערן דעם שיעור, נישט געטראפן קיין בעסערע, ניין ער האט נישט געטראפן קיין בעסערע, דאס איז עס, דאס איז וואס איז דא, ס'איז דא נאך וואס לערנען פאר אבער ער האט נישט אויסגעהערט זייער שיעור, ער האט אויסגעהערט די שיעור, וואס קען מען טון דא, שוין okay ס'איז גוט. מ'קען אנהייבן, יא? Okay. זאגט די הייליגע תורה, תורה הקדושה, תורה איז פאר everybody, רבותי, let's go, let's dive in. מ'האלט אינמיטן יום כיפור, די עבודה, די יום כיפור, די, די, ווער ס'האט מיטגעהאלטן די שיעור זונטאג, געדענקסט? ווי שיין ס'איז געווען, די עבודת היום כיפורים פון די קדשי קדשים, די holy די holiest. Okay, לאמיר אריינגיין דא. די כהן גדול גייט יעצט ווייטער, והקריב אהרן, זאגט ער, קאפיטל טז פסוק יא. והקריב אהרן, און אהרן האט דערנענטערט את פר החטאת, דער פר וואס איז געווארן באשטימט פאר קרבן חטאת אשר לו, וואס איז זיינס, וואס האט מען שוין גערעדט אז דאס מיינט, וואס מ'האמער שוין ערווענט, ווען איז דאס לעצטע מאל געהערט די ווארט ערווענט? מיר האבן שוין ערווענט דאס פון פריער, אשר לו וואס דאס איז זיינס, ער האט געצאלט מיט דעם זיין געלט, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ושחט את פר החטאת אשר לו. וואס טייטש, ער האט מכפר געווען פאר אים, מצער געווען פאר אים און פאר זיין הויזגעזינד, און ער זאל שעכטן דעם פר החטאת, דעם שטיר פונעם קרבן חטאת אשר לו וואס איז זיינס, ויקרב אהרן ית תורה דחטאתו דליה, וכפר עלוי ואינש ביתיה, ויקוס ית תורה דחטאתו דליה, און ער יעצט געדארפט נעמען די כהן, ער געדארפט יעצט נעמען די בלוט און געבן פאר א אנדערע כהן, און נאר האט ער גענומען די קטורת, now, אונז האבן נאך קיינמאל נישט געלערנט, די גאנצע הלכות קטורת איז געווען מורא'דיג א קונץ, איינע פון די שווערסטע עבודות געווען, 'cause ער האט נישט געהאט קיין שום assistant, ער האט אלעס געמוזט אליינס טון, so ער האט געמוזט האלטן איינס אין זיין ציינער, איינס אונטער זיין ארעם, גיסן פון דא, פון דא, it was a whole עבודה וואס ער האט געמוזט practice ן פאר דעם who knows how long אז ס'זאל גיין כשורה. So ולקח מלא המחתה גחלי אש, ער האט גענומען אזא פולע אזא מחתה א pan, גחלי אש פון ברענעדיגע קוילן מעל המזבח פון אויף די מזבח, מלפני השם, פונעם פון פארן אייבערשטער וואס הייסט פארן היכל, וואס איז די מזבח חיצון, און מלא חפניו. פון די מערב זייט, און מלא חפניו און א פולע דאס מיט קטורת סמים פון קטורת פון די סמים פון די געווירצן, דקה וואס איז געמוזט זיין דקה זאגט רשי דקה מן הדקה, specially דקה, גאנץ יאר געדארפט זיין דקה, but דאס האט מען געמוזט צושטויסן נאכאמאל פאר יום כיפור, והביא און עס אריינברענגען מבית לפרוכת, אינהאנג פון די פארהאנג וואס דארט צום קודש קדשים, ויסב מלא מחתתא. גומרין דאשא, מעילוי מטבחא מקדם השם, און מלא חפנוי קטורת בסמין דקיקין אויס גוט אויסגעדינט, ויואל מגב לפריכתא. ונתן את הקטורת על האש לפני השם, יעצט אינעווייניג האט ער עס ארויפגעלייגט די קטורת אויפן פייער לפני השם, אזוי איז עס געווארן אזא וואלקן, וכיסו ענן הקטורת, די וואלקן פון די קטורת איז געווען אזוי שטארק, אז א כפורת האט איבערגעדעקט די כפורת אשר על העדות ולא ימות, אז דו דארפסט אזוי איבערדעקן כדי ער זאל נישט זען ווייל די שכינה האט זיך באוויזן דארטן, און שטייט כי לא יראני, כי לא יראני, האדם והחי. א מענטש קען נישט זען דעם אייבערשטן און בלייבן לעבן, so דא אז ער וועט קוקן און ער וועט זען וועט ער נישט בלייבן לעבן, האט מען געדארפט אנפילן עס מיט וואלקן ער זאל נישט קענען זען, ולא ימות, א כדי ער זאל נישט שטארבן. ויתן יז קטורת בסמי על אשר עשו קדם השם, ויחפי ענן קטורתו יז כפירתא דעל סהדיתא ולא ימות. זאגט די פסוק ווייטער ולקח מדם הפר, ער האט גענומען פון די בלוט פונעם פר והזה און ער האט געשפריצט באצבעו מיט זיין פינגער על פני הכפורת אויף די פאר די כפורת, וואס הייסט וויאזוי האט ער געטון? אקעגן די כפורת ארויף טיי-די-די-דיי-דיי-די-ריי-דיי-דיי-דיי-דיי אחת טיי-די-די-דיי-דיי-די-ריי-דיי אחת ואחת איי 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 אחת ושתיים איי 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 אחת ושלוש איינס אזוי איינס למעלה און שבע למטה ולפני הכפורת יהיה שבע פעמים די ווייסט פון ווי די ניגון קומט? טיי-די-די-דיי-דיי-דיי-דיי איז א בארדיטשובער ניגון. לאמיר דערציילן, לאמיר דערציילן דעם אלעס פון אידישע. וועגן דעם זינגט מען עס יום כיפור, ווייל כדי, וויבאלד הייליגער בארדיטשובער איז געווען איינער וואס האט געווען א סניגורן של ישראל, ער האט אייביג זיך אנגענומען פאר אידן, האט מען מעורר געווען מיט דעם ניגון, דיין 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 דיין, לאמיר דערציילן, היינט זינגט מען שוין מער אויף א slower version, דיין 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 מים. אה, די זעלבע ניגון, יא. דיי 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 דם יא. די די דיי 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 דם אחר זה אחר די די דיי דיי דם. ס'איז די זעלבע ניגון, ס'איז א slow down. די די דיי ים וואס? שנעלער איז שענער. די שנעלער איז שענער, אמת? די שנעלער איז מער אז שוין אין א beat, אין א tempo, און מען ווייסט אז מען איז שוין פארצייט. די שטאט האט מען געזינגען א געסט פארן שפריצן, און די שנעלע האט מען געשפריצט איינמאל מען האט שוין געשפריצט. דיי דיי דם אוי אוי אוי. so יזה שבע פעמים זאל מען שפריצן זיבן מאל מן הדם פונעם בלוט באצבעו מיט זיין פינגער. וישא מדמו דתורו וידי באצבעי על אפ הכפרתא קדימו ולקדם כפרתא ידי שבע זימנין מדמו ער האט געשפריצט זיבן מאל מיט דעם בלוט באצבעו מיט זיין פינגער ושחט את שעיר החטאת מ'האט געשחטן דעם ציג וואס איז באשטימט געווען פאר א קרבן חטאת אשר לעם וואס איז צום פאלק וואס הייסט דאס מ'האט פריער גערעדט וואס איז געהייסן גורל לה' והביא את דמו אל מבית לפרוכת, און מען געברענגט, אריינגעברענגט זיין בלוט צו אינעווייניג פונעם פארהאנג וואס הייסט בקדשי קדשים, ועשו את דמו, ער זאל טון מיט זיין בלוט כאשר עשו לדם הפר, אזוי ווי ער האט געטון צום בלוט פונעם שטיר והזה אותו, און זאל אים שפריצן די בלוט פון ציג על הכפורת, אויף דעם כפורת, עס איז אחת למעלה, ולפני ולפני הכפורת, און פאר די כפורת, דאס מיינט שבע למטה, ויקרא הספירה דחטאתא דלעלמא, ויהי יז דמאי למגב דלפריכתא, ויעבד לדמאי כמו דעבד לדמא לתורה, וידע יוסי על כפרתא ולקדם כפרתא. יעצט גייט מען א נביא יחזקאל הנביא ווייטער, יחזקאל הנביא זאגט נבואה וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט אז די reason פארוואס די אידן ווערן געשטראפט איז ווייל זיי dismiss ן אלעס וואס שטייט אין די תורה און זיי קערן נישט פארן אייבערשטן און זיי האבן געהעריג ignore ט אלעס אלעס וואס שטייט אין די תורה און זיי האבן געטון אזויפיל אומרעכט בין אדם לחבירו אז זיי האבן אויפדערצערנט אזוי שטארק אז זיי האבן ליידער they brought on themselves אזעלכע פורעניות און ער הייבט אן אויסצורעכענען ווייטער וואס זיי האבן געטון דא, ואיש את אשת רעהו עשה תועבה, א מענטש האט נישט געקערט געהאט קיין שום רעספעקט פאר יענעמס יענעמס זיין ווייב, און ער האט געטון די ערגסטע זאכן מיט זיי, ואיש את כלתו טמא בזימה, אפילו די שניר האט מענטשן מיט זיינע מטמא געווען, ואיש את אחותו בת אביו, און א מענטש זיין שוועסטער, ס'טייטש די טאכטער פון זיין טאטן, ענה בך, געפייניגט און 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 בשעת זיי זענען נאך געווען אין שטוב, און געוואר יס איתס חברי אבת תועבה, געוואר יס כלתי סאה ועצת חטין, געוואר יס אחותי בת אבי אין נבח. שוחד לקחי בך למען שפך דם, מ'האט גענומען שוחד כדי צו פארגיסן בלוט, נשך וסרבס לקחת, האסט גענומען ריבית און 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 ותבצי רעיך, און ביסט געגאנגען האסט אונטערגעקויפט דיינע דיינע friends, דיינע neighbors, אשור מיט מצרים. בעושק, וואס טייטש, זיי האבן געזאגט, או, אונז דארפן זיין protected, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן געמאכט deals מיט אשור, וואס איז Assyrian, Syria, און מצרים, וואס איז Egypt, און געגעבן פאר זיי, אז זיי זאלן אים protect ן, זיי זאלן האבן זייער military protect ן. אנטשולדיגט מיר, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט זיי זיין safe אויב דו גייסט נאר טון אלע מצוות. האבן זיי געזאגט, נע, איך טאר נישט טון די מצוות. איי protection? איך האב בעטן Syria מיט דאס. Seriously? ביסט געגאנגען זיי בעטן פאר protection, ואותי שכחת און מיך, מיין בונד וואס האט מיר געזאגט אז אונז גייען מיר לערנען, אונז גייען מיר פאלגן אלע שטייט אין די מצוות, האסטו פארגעסן. נאום השם אלקים, אזוי זאגט דער אייבערשטער, ווען דו וואלסט מיך געדענקט און דו וואלסט געטון אלע מצוות, וואלסטו נישט געדארפט קיין protection פון דארטן. און יעצט מיינסטו אז דו האסט protection גייסטו מיט דעם ווערן safe? שוחד וכפל בדיל למשפח דם זכאי, כביליי וריבית נסבת, ואהנת רחימך באינסום, ופלחונה שווקט מיין עבודה האסטו איבערגעלאזט, אמר השם אלקים, והנה הכייסי כפי על ביצייך, איך האב צוזאמגעקלאפט כאילו כביכול מיינע הענט, ס'האט אלע זאכן האט אויסגערעכנט דא 24 תאוות וואס זיי האבן געווען, וואס זענען געווען נעבעך אויסגעצייכנט אין זייערע תאוות, אבער דאס איז געווען די ערגסטע וואס האט גע bother ט, די צוויי זאכן, על ביצך אשר עשיתי, די צייט ווען די גזילה וואס דו האסט געטון, ועל דמך אשר אויב די אומשולדיג בלוט דאס פארגאסן געווארן, וואס איז געווארן פארגאסן דורך דיר, ועשיתי פורענותי עליך, און איך וועל ברענגען מיין פורעניות בחוב וממון אין זיך די אנצייט, די געלט וואס דו האסט באגנב'עט, ועל דם זכאי די שטארק באגאב איך, און די אומשולדיגע בלוט וואס דו האסט פארגאסן, היעמד לבך אם תחגזנו ידייך, ווען דיין הארץ קען אפילו ביישטיין, וועט זיך דיין הענט קענען שטארקן ליום אשר אני עושה בך, אויף די שווערע שרעקליכע פורעניות וואס גייט קומען פאר דיך. אני השם דיברתי ועשיתי, ווען איך רעד, איז שוין הייסט שוין אזוי ווי געטון. ס'איז נישט איך רעד און אפשר מ'גייט זען צו מ'קען יעצט באקומען allies זאלן מיך העלפן. איך זאג, מיינט צו זאגן אז ס'איז שוין געשען, take it as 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 it happened already. הישגב לבך אם יתחנך ידייך, לימי דאנו עשה למעברך די טעג וואס גייט קומען פאר דיך. אנא השם גזור אז במימרא ואקיים, איך זאג נאר א ווארט און ס'ווערט געטון. והפיצותי אותך בגוים, און איך וועל דיך פארשפרייטן צווישן די פעלקער, וזריתיך בארצות, איך וועל דיך פארשפרייטן אין די לענדער. והסמותי טומאתך ממך, איך וועל דערמיט פארלענדן דיין טומאה פון דיר, ווייל זיין אינדרויסן פון ארץ ישראל, ער וועט אוועקגיין דיין טומאה, ווייל דו ביסט שוין זיין, עס שוין זיין די פראבלעם, ווען ביסט אין ארץ ישראל און דו ביסט טמא, איז א מורא'דיגע issue, ביסט אינדרויסן, ביסט טמא, okay? די גאנצע וועלט ארום און ארום איז פיין, אזוי. שוין, זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט משלי ווייטער אזוי אין כתובים, מעיין נרפש ומקור משחת, אזוי ווי א קוואל וואס איז געווארן destroyed, צוטרויטן אינגאנצן, און א פארדארבענע קוואל וואס איז געווארן contaminated, אזוי איז צדיק מוט לפני רשע, ווען א צדיק נעמט זיך אן פאר א רשע, וואס ער ער לאזט זיך פון א רשע, אנשטאט מוסר'ן אדער זיין אקעגן די רשע, איז ער ער פאלט אריין אין דעם רשע'נס האנט, און ער ווערט אזוי כאילו א א connected מיט אים, אזוי כאילו ער איז א שליח פאר אים. אכול דבש הרבות לא טוב. עסט מען נישט קיין סאך האניג, האניג מיינט צו זאגן, ס'דא אזעלכע זיסע זאכן וואס דארפסט watch ן, למשל מעשה מרכבה, מעשה בראשית, דאס איז זאכן וואס מ'לערנט נישט, שטייט אין מסכת חגיגה אז מ'זאל נישט לערנען דאס מער ווי דאס, מ'זאל watch ן זייער שטארק, נישט reveal ן, certain טיפע זאכן, מה למעלה מה למטה מה לפנים מה לאחור, די אלע beyond beyond זאכן, לאז, אז דו דיין מח פארשטייט עס נישט, don't go there. נאר וואס דען, חקר כבודם כבוד, וואס דו ווילסט יא פארשן עפעס, פארש אויס די כבוד וואס די דברי חכמים, וואס זייער כבוד איז א כבוד. עיר פרוצה אין חומה, אזוי ווי א שטאט וואס איז אויף, וואס איז אפן, ס'האט נישט קיין חומה, there is no there is no border, און דו לאזט עפענען די ביידענס די פלאץ, וואס געשענט איז אז ס'קומען אריין די criminals, they bringing in the worst, און they opening the prisons פאר דעם, זיי ברענגען אריין, וואס געשענט איז אז נאכדעם הייבט מען אן צו ליידן, אז מ'כאפט, מ'זעט וואס גייט פאר דא, אז ס'ווערט destroyed דאס לאנד, וועגן דעם ווייל מ'האט געלאזט אפן די חומה, און מ'האט נישט געהאט קיין צוריקהאלט, מ'האט נישט גע vet ט די מענטשן וואס קומען אריין, אזוי אויך איש אשר אין מצה לרוחו, א מענטש וואס watch ט נישט זיין מויל, געשענט אז ער קומט ער העט זאגן און זאגן זאכן, און at the end האט ער זיך אליינס נעבעך, זיין consequences וועט זיין אז ער וועט זיך אליינס ווערן געשטראפט, ווייל ס'שטייט שומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו, אז דארפסט היטן דיין מויל און דיין צונג, דו העסט האבן די border control דא, העסטו אויך protect ן וואס קומט ארויס פון דיין מויל, אבער טאמער נישט, העסטו דיך נאר חלילה חרוב מאכן. יעצט הייבט זיך אן א נייע קאפיטל, 26, קאפיטל כ"ו, פסוק א'. כשלג בקיץ. אזוי ווי אונז האלט מיר יעצט, א ווינטער אין די זומער, עס איז א שניי אין די זומער. כשלג הקיץ, וואס הייסט? שלג איז א גוטע זאך און א שיינע זאך אין די ווינטער. אויב ס'איז דא א beautiful שיינע שניי, מ'איז גוט אנגעפעלצט, מ'גייט ski ען, יא, פיצא, און מ'גייט עפענען די טיר פאר זיי. מען עפנט אויף די. So א שניי איז א גוטע זאך, אבער ווענדט זיך ווען. אויב די שניי קומט אריין אין א זומער, איז עס גארנישט קיין fun. למשל אז ס'הייבט אן צו וואקסן זאכן, און די תבואה און די אלע בלומען, זיי זענען שוין צוגעוואוינט צו די climate, זיי וואקסן ארויס, אינמיטן קומט א שניי, פארפרירט אלעס, מאכט עס נאך חרוב. וכמטר בקציר, אדער ווען מ'שניידט די תבואה, דארף מען די תבואה זאל ווערן, זאל זיין טרוקן. פלוצלינג קומט זיך א רעגן, כמטר, רעגן בקציר, כן לא נאה לכסיל כבוד, אזוי אויכעט פאר א נאר געב נישט קיין כבוד, ס'קומט נישט אריין דארטן, אז דו וועסט אים געבן כבוד העט ער נאך זיך איינרעדן אז אז ער זאגט נאך גוט אויכעט, און עס וועט נאר ארויסקומען פראבלעמען מיט דאס, און אנדערע מענטשן וואס זענען נאך גרעסער נאראנים וועלן מיינען ער איז קלוג אויכעט, און ס'איז נאך א גרעסערע פראבלעם. בקיצור געב פאר יעדן איינעם וואס ער deserve ט און זיי נישט don't be too nice צו יעדן איינעם I guess. כציפור לנט כדרור לעוף. אזוי ווי א פייגל וואס זוכט ארום עסן, אזוי ווי א פרייע פייגל וואס פליעט און זיי קערן זיך צוריק צו זייער nest, כן קללת חינם לא תבוא. אז א מענטש וואס שעלט אומזיסט, לא תבוא, לא שטייט מיט א מיט א אלף, אבער עס שטייט אויך מיט א ו' דא. עס וועט נישט קומען אויף יענעם, נאר עס וועט קומען אויף אים אליינס. וואס מען טוט פאר יענעם, טוט מען פאר זיך אליינס, סיי לטובה און סיי לטובה. זאגט די הייליגע משנה, מסכת כתובות דף, מסכת כתובות פרק י ג, guess what, היינט מאכט מען עס 11 משנה'ס, אבער אונז מאכט מען אויך א סיום, so מען קען עסן פליישיגס היינט. א הערליכע סיום מסכתא, מסכת כתובות, you can tap your back, you can tap your shoulder in the back און זאגן, יא, קוק אריין דיך אין שפיגל אריין, און טאמער ביסט אין די קאר, געב א קוק אריין אזוי, און טאמער ביסט אין די ארבעט, און טאמער איך ווייס ווי, anything, געב דיך א קוק אריין, זאג, יא, זאג דיין נאמען, יואלי, אז גייסט ענדיגן נאך א מסכתא יעצט, אזוי נישט מיר נישט דיר נישט, גיימיר ענדיגן א מסכתא משניות. זאגט די משנה אזוי, שני דייני גזירות היו בירושלים, ס'איז געווען צוויי דיינים וואס האבן גוזר געווען גזירות אויף גזלנים און געקנס'עט קנסים, און זיי האבן געהייסן אדמון וחנן בן אבישלום, די צוויי, אבישלום, אדמון און חנן בן אבישלום. חנן אומר שני דברים, אדמון אומר שבעה. חנן זאגט צוויי זאכן און אדמון זאגט זיבן. און ער גייט יעצט אויסרעכענען דא א bunch פון די צוויי וואס האבן געזאגט אזוי און אזוי, און וויאזוי די חכמים האבן געהאלטן אמאל מיט זיי אמאל מיט זיי, און עס גייען מיר דורכגיין יעצט דא. חנן אומר שני דברים, אדמון אומר שבעה. מי שהלך למדינת הים, איינער וואס גייט across country, געגאנגען ארויס פאר business trip, ואשתו תובעת מזונות, און זיין ווייב בעט מען זאל איר שפייזן, מען זאל איר געבן פון די פארמעגן וואס דער מאן האט איבערגעלאזט, זי בעט, זי דארף האבן עסן, געלט. חנן אומר תשבע בסוף, זי זאל שווערן צום סוף, ולא תשבע בתחילה, זי דארף נישט שווערן פון אנהייב. רש י מיינט אז, זאגט אז מען מיינט אנהייב ווען זי קומט מאנען די מזונות דארף זי נישט שווערן אז זי האט גארנישט גענומען פון איר מאנ'ס פארמעגן, אבער צום סוף אויב זי הערט אז דער מאן איז געשטארבן און זי מאנט איר כתובה דארף זי יא שווערן אז זי האט גארנישט גענומען פון דער מאנ'ס פארמעגן. דער רמב ם טייטשט אז מען מיינט אין ביידע פאלן וועגן מזונות, נאר צום סוף מיינט מען אז ווען איר מאן וועט קומען און טענה'ן אז ער האט איר איבערגעלאזט געלט אויף מזונות, דאמאלס דארף זי שווערן אז זי האט איר גארנישט איבערגעלאזט. בקיצור, זי מוז זיין completely eligible פאר די מזונות דא. נחלקו עליו, אבער חנן, אבער אויף, מ'איז געווען מחולק אויף אים, אויף חנן, ווער? די בני כהנים גדולים, די קינדער פון די כהנים גדולים האבן זיך מחולק געווען, ואמרו זיי האבן געזאגט, ניין, תשבע בתחילה בסוף, אזוי ווי זי בעט דארף זי גלייך שווערן אז זי האט נישט באקומען פונעם טאטן, פונעם מאן גארנישט. אמר רבי דוסא בן הרכינס, האט רבי דוסא בן הרכינס געזאגט, כדבריהם, אזוי ווי זיי, די בני כהנים גדולים'ס ווערטער, אזוי האלט ער. אמר רבי יוחנן בן זכאי, האט רבי יוחנן געזאגט, יפה אמר חנן, חנן האט ריכטיג געזאגט, לא תשבע, מ'דארף נישט שווערן אלא בסוף, נאר צום סוף. משנה בית, מי שהלך למדינת הים, איינער איז אוועק געגאנגען צו א ווייטע מדינה איבער די ים, און האט איבערגעלאזט א ווייב, ועמד אחד, און א אנדערע מענטש שטייט אויף, שמעון, ופרנס את אשתו, און ער איז מפרנס זיין ווייב. חנן אמר, איבד את מעותיו, אז שמעון האט פארלוירן זיין געלט, ער קען נישט צוריק מאנען פון די מאן, אז געגעבן צדקה געב עס, ס'הייסט נישט געבארגט. ווייל ער האט אים נישט געהייסן בארג אויס פאר מיין ווייב, ער האט דיך געבעטן האסט עס געגעבן, שכוח, כ'קען דיך מאכן א sign וויאזוי עס ניט וואס, אבער וואס נאך? נחלקו עליו, אבער אבער מ'איז געווען מחולק אויף אויף חנן ווער, די בני כהנים גדולים, ואמרו זיי האבן געזאגט ישבע כמה הוציא, שמעון זאל שווערן וויפיל ער האט אויסגעגעבן, ויטול און ער זאל נעמען פון דעם מאנ'ס געלט, אמר רבי דוסא בן הרכינס, האט רבי דוסא בן הרכינס געזאגט, כדבריהם, אזוי ווי זיי, די בני כהנים גדולים'ס ווערטער איז גוט. און רבי יוחנן בן זכאי יפה אמר חנן, חנן האט ריכטיג געזאגט, הניח מעותיו, שמעון האט געלייגט זיין געלט על קרן הצבי, אזוי ווי די הארן פון א הערש, וואס מיינט צו זאגן? לייג ארויף געלט אויף א הארן פון הערש, זוך עס יעצט. ער איז שוין לאנג נישט דא. ער האט אפגעפוצט. א הערש לויפט אוועק שנעל. so נאך א פשט איז אז וויבאלד א הערש'ס הערנער וואקסן צוריק שנעל, ס'פאלט אראפ, ס'וואקסט ארויף. so I guess ס'מיינט זאגן basically ס'איז נישט secure דאס אז דו האסט איבערגעבעטן האסטו האסטו געגעבן. פיין. משנה ג' אדמון נאמן, דאס איז די צווייטע פון דיינע גזירות, זאגט שבעה, זיבן דינים. מי שמת, אויב איינער איז געשטארבן, והניח בנים ובנות, איבערגעלאזט זין און טעכטער, איז דער דין בזמן שהכנסתן מרובין, אויב ס'איז דא אסאך געלט איבערגעלאזט, דעמאלט הבנים יורשין, די זין דארפן ירש'נען, זיי נעמען די ירושה, והבנות, די טעכטער, ניזונות, זיי קענען נאך אלץ ווערן אויסגעהאלטן, זיי ווערן געשפייזט דורך דעם ביז זיי ווערן חתונה, און זיי ווערן עלטער, נעמען זיי האבן חתונה, די מענער נעמען care. ובנכסים מועטים, אבער ס'איז דא, אויב ס'איז דא ווייניג פארמעגן, און האט איבערגעלאזט זין און טעכטער, דעמאלטס הבנות יזונו, ladies first, די פרויען ווערן געשפייזט, והבנים, און די יונגלעך, יחזרו על פסחם, זאלן גיין שנארן. פארוואס זאגט מען נישט אז די פרויען זאלן גיין שנארן? ווייל ס'פאסט נישט. א מענער גייען שנארן, זיי האבן א שול, זיי ווייסן וואו צו גיין, זיי האבן נישט, זיי שעמען זיך נישט. איך מיין זיי שעמען זיך ווייניגער. פון פרויען אויך? א היינטיגע צייטן איז דאך א פראבלעם מיט די אלע, okay שוין. אדמון אומר, אדמון זאגט, בשביל שאני זכר הפסדתי, ווייל איך בין א זכר, דאס איז מיין איינציגסטע crime איך בין א זכר, מוז איך גיין שנארן יעצט? איך בין אויך א קינד, איך פארשטיי נישט וואס גייט פאר דא. במילא האלט ער, אין דעם איז אלע שאדן מיט גאנצע יא, און רבי גמליאל האט רבי געזאגט רואה אני את דברי אבנר, איך פארשטיי וואס אבנר זאגט אז עס געפעלט מיר דאס, דאס הייסט אז מען מאכט נישט קיין difference, equal rights, equal rights איז אויף ביידע זייטן, okay. משנה ד', הטוען את חברו, איינער מאנט פון זיין חבר כד השמן, ער זאגט hey, ווי די קריגלעך oil, קומסט מיך קריגלעך oil, והודה בקנקנים, ער זאגט, oil? קריגלעך, האסט מיך געגעבן plain קריגלעך, oil? אדמון אומר, הואיל והודה במקצת הטענה, ער האט דאך געמאכט א מודה במקצת, ער זאגט דאך אז קריגלעך האט ער מיר יא געגעבן, ישבע דארף ער שווערן אז עס איז נישט געווען קיין oil אין דעם. חכמים האבן זאגן אין זו הודאה ממין הטענה, עס האט נישט איינס צום צווייטן, ער זאגט נישט איך האב oil but נישט olive oil, דאס מיינט געווען א מודה במקצת, ער זאגט plain קריגלעך, ער האט כלים פון דעם, ער האט נישט באקומען קיין oil, מיינט נישט אז עס איז א מודה במקצת, ממילא דארף ער נישט שווערן. רבן גמליאל, רואה אני את דברי אדמון, איך זע איין, מיר געפעלט מיר די רייד פון אדמון. משנה ה', הפוסק מעות, איינער זאגט צו נדן, לחתנו צו זיין איידעם, ופשט לו את הרגל. און ס'איז אפאר פשטים די פשט לו את הרגל, but basically ער איז נישטא מער, נישטא מער, ער האט אפגעפוצט, די פיס האט אים אפגעפוצט, אדער פשט לו את הרגל מיינט צו זאגן אז ער זאגט אים, גיי יא זוך, זוך מיר אויף מיין פיס, גיי לעק אפ די שטויב פון מיין פיס. בקיצור ער האט נישט, ער געט אים עס נישט. ער זאגט אים נעם מיר די בלאטע, זעסט מען רייסט אויף מיין פיר, נעם עס יעצט cash זיין. בקיצור איך האב נישט. תשב. וואס? eat dirt. ממש אזוי. eat dirt, עס דא דאס. תשב, זאל זי, מעג די חתן איר לאזן זיצן און נישט חתונה מיט איר, און נישט געבן קיין גט, עד שילבין ראשה, ווילאנג זי באקומט א ווייסן צאפ. זיצט דא. אדמון אומר, יכול היא שתאמר, זי קען זאגן, אילו אני פסקתי לעצמי, וואלט איך ווען אפגעמאכט מיט מיר אז מ'גייט געבן אזא אזא מין נדן און איך האב נישט געהאלטן ווארט, אשב עד שילבין ראשי, פארשטיי איך פארוואס איך דארף ווערן באשטראפט איך זאל זיצן ביז מיט א ווייסן צעפל. אבער עכשיו שאבא פסק עלי ווייל מיין טאטע האט געטון אזא crime, מה אני יכול לעשות, וואס דארף איך טון, איך דארף יעצט בלייבן חוזק, או כנס, אדער האב חתונה מיט מיר, או פטור, אדער באפריי מיך. אבער איך בין נישט suffering יעצט ווייל מיין טאטע האט געמאכט עפעס אזא deal וואס איז נישט געשטימט. אמר ר' גמליאל רואה אני את דברי אדמון, I agree, I like it, ר' אדמון זאגט. משנה ו', העורר, אויב איינער, א ראובן, האט א טענה על השדה והוא חתום עליה בעד, ער האט א טענה אויף א פעלד און ער איז גע'חתמ'ט אויף דעם מיט א עד, ס'הייסט שמעון האלט א פעלד און האט א שטר אז ער האט געקויפט די פעלד פון לוי, און ראובן טענה'ט אז דאס פעלד איז זיינס, און אין די שטר וואס שמעון האלט איז ראובן גע'חתמ'ט אויפן שטר מכירה, so דו בעטסט זאגסט עס איז דיינס, דו האסט זיך אליינס אונטערגע sign ט דארטן, so די אדמון אומר יכול שומר השני נוח לו, די צווייטע שמעון איז גרינגער פאר מיר, ער קען זאגן ס'איז מיר גרינגער די צווייטע לאמיך נוצן די צווייטע, וראשון קשה ממני, די ערשטע איז א שווערע בחור, איך וויל די צווייטע, חכמים אומרים איבד את זכותו, איינמאל ער האט שוין אונטערגע sign ט דארטן האט ער פארלוירן זיין זכות, עשה סימן אחר אויב ער האט געמאכט א צייכן פון א אנדערע, איבד זכותו האט ער פארלוירן זיין זכות. משנה ז', מי שהלך למדינה מסוים, איינער איז אוועק געגאנגען צו א ווייטע מדינה אריבער די ים, ואבדה דרך שדהו, און ווען ער איז צוריק געקומען האט ער געזען אז ס'איז פארלוירן געווארן די וועג וואס פירט צו זיין פעלד, וואס טייטש אזוי? ער האט געהאט א פעלד אינמיטן, און ס'איז געווען א bunch פעלדער ארום און ארום און ארום, ער איז געפארן צו די country, אדער געפארן צו China פאר ביזנעס, ער קומט צוריק, און ער זעט א גרויסן sign, under new management, אלע פעלדער ארום האט איינער געקויפט, יעצט, ער פלעגט האבן deals מיט די פריערדיגע מיט די פריערדיגע owner, ער קען אריינגיין צו זיין פעלד, דורך דא צו דורך דא, ער גייט וועגן אריין. און דא זאגט אים יענער אנטשולדיגסט מיר no trespassing, וואו זוכסטו דא? צו מיין פעלד. מיין פעלד איז אינעווייניג. נו, האסטו געהערט א מעשה, וואס ווילסטו פון מיך? איך האב מיט דיר, איך האב נישט געמאכט קיין שום deal אז מען קען אריינגיין, איך דארף יעדע אינטש דא. אדמון אומר, ילך בקצרה, ער זאל טרעפן די קערצטע וועג, און ער זאגט אנטשולדיגסט מיר, איך מוז מיין וועג אריין, און דאס איז די קערצטע וועג, דאס איז מיין וועג. וחכמים אומרים, יקנה על הדרך, ער זאל קויפן ביי די שכנים, ער זאל קויפן, ער זאל גיין, I'm sorry, איך פארשטיי דיך, האסט נישט געמאכט קיין deal מיט דעם אזוי, but איך וויל אפקויפן פון דיך דעם וועג, איך צאל דיר געלט, און די חלק, די שטיקל ווערט מיין וועג. במאי מנה, וואס? אויב ער וויל אים עס נישט פארקויפן, ער מוז, יא? אוי, די נעקסטע זאך, יפרח באויר, דא איז די ערשטע מאל א drone, דאס איז די ערשטע מאל וואס מען זעט א ראיה צו א drone, אדער זיי פליען אין די לופטן. בקיצור, יענער איז די owner. אז ער וויל קען ער קויפן א מאה מנה, מאה מנה מיינט צו זאגן ער מוז אים געבן מאה מנה, אויב יענער וויל נישט מיין איך איז שוין נישט די זעלבע זאך, ער מוז אים קענען ער מוז אים עס פארקויפן פאר מאה מנה, אויב נישט יפרח באויר זאל ער פליען אין די לופטן, היינטיגע צייטן איז עס simple, okay drone access, באקומען די air access, יפרח באויר, וואס איז דאס? basically איז פארלוירן. יא יא גיי גיי פלי. משנה המוציא שטר חוב על חברו. איינער ברענגט א שטר חוב אויף זיין חבר, ער זאגט מיר, אה, שמעון, ביסט מיר שולדיג געלט. שמעון קומט צו צו אים, ער זאגט אים צוריק, hey, דו ביסט מיר שולדיג געלט. לאמיר מאכן א. כ'דענק יארמער רב זאל זיין געזונט און שטארק, ער זאל מער רפואה שלימה, יעקב דוב אביגדור בן עטל, ער האט דאך ארויסגעגעבן א ספר יארן צוריק אין תשנ א ספר חתם סופר, א שיינע ספר, חלק ב', ער האט אנגעהויבן מיט חלק ב', און אין חלק ב' שרייבט ער אז די הקדמה שטייט אין חלק א', און דארט וועט ער מסביר זיין אין חלק א' פארוואס ער האט אנגעהויבן מיט חלק ב'. בקיצור ס'איז א שיינע ספר, איך האב עס אינדערהיים, און ער האט עס פארקויפט דארט אין בית מדרש, איז געווען אין לאנדאן, מענטשן האבן געוואלט קויפן, און געשטאנען דארט און פארקויפט פאר 5 פונט א ספר. שוין קומט צו איינער, hey uncle, איך וואלט זייער געוואלט קויפן א ספר, אבער איך האב נישט קיין 5 פונט אויף מיר. זאגט ער, אה, גארנישט, האסט א פישקע פון כולל שומר החומות אין דיין אינדערהיים? ר' מאיר בראנער'ס פישקע? זאגט ער יא, okay, לייג אריין 5 פונט דארטן, איך האב איינס ביי מיר אינדערהיים, איך וועל עס ארויסנעמען פון דארטן. so, איינער, א מוציא שטר חוב על חברו, זאגט, איך האב דיך שולדיג, דו ביסט מיר שולדיג, און שוין, ולא הוציא שטר חוב על חברו. אדמון אומר, אדמון זאגט, יכול הוא שיאמר, ער קען זאגן, וואס? איך בין דיך שולדיג? אילו הייתי חייב לך, היה לך להיפרע שלך, כשמכרת לי את השדה. דו זאגסט מיר, ער זאגט אים, איך האב געקויפט פון דיר א פעלד, און איך האב געקויפט די פעלד פון דיר, און ער זאגט מיר, ניין, ביסט מיר שולדיג געלט. אז איך בין דיר שולדיג געלט, וואלסטו מיר פארקויפט דעם פעלד? וואלסט מיך געגעבן די פעלד? און זאגט אים, sorry, די געלט ביסטו מיר שולדיג, ממילא איז עס מיינס. וויאזוי קען זיין אז ס'איז פארקויפט? זאגט ער, ניין. חכמים אמרו ניין, זה פיקח, ס'איז געווען א smart move פון אים, שמכר לו את הקרקע, האט אים פארקויפט דאס ערד, מפני שיכול למשכנו, יעצט זאגט ער אים, יעצט גיי איך לייגן א lien דערויף, יעצט אז דו own סט דעם פעלד יעצט, יעצט קען איך נעמען דעם, איך האב א משכון וואס צו נעמען דא. משנה ט', שניים שהוציאו שטר חוב על זה על זה, אה, דא גייט עס אזוי, יא. דארט איז פריער געווען נישט אז איינער שולדיג דעם צווייטן, פריער געווען איינער זאגט איך האב פארקויפט דיין פעלד און איינער איז שולדיג, דא זאגט ער אזוי, שניים שהוציאו שטר חוב על זה על זה, אדמון אומר אילו הייתי חייב לך, כיצד אתה לוה ממני, וויאזוי האסטו מיך געבארגט, אז איך בין דאך שולדיג געווען וואס האסטו מיך געבארגט? וחכמים אומרים זה גובה שטר חוב וזה גובה שטר חוב, ווייל איך זאג אז ס'איז אמאל דא אזא זאך א מענטש זאגט איך דארף האבן פאר היינט עקסטער געלט, איך ווייס איך בין דאך שולדיג, איך ווייס אז דו ביסט מיר שולדיג, but ס'איז עקסטערע חוב איך געמוזט האבן יעצט פאר דאס, ס'האט נישט איינס מיטן צווייטן. משנה י', שלש ארצות לנישואין, אין ארץ ישראל איז געווען דריי געגנטער, דריי לענדער וואס זענען וואס זענען סדור לענין נישואין, אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזוי ווי היינט, היינט automatically א חתן מיט א כלה האבן חתונה, ווי גייט מען וואוינען די couple? דארט ווי ס'וואוינט די כלה, אמאל געווען פונקט פארקערט, דארט ווי די חתן וואוינט, און so יעצט וואס טוט זיך אויב איינער געוואוינט אין יהודה, ס'איז געווען דריי געגנטער, יהודה, עבר הירדן און גליל. איינער וואס איז געווען אין, I guess די האבן זיך גע hate איינער מיט צווייטן, ביסט א גלילי, ביסט א עבר הירדני, ביסט א יהודאי, א אידעלע. בקיצור, ס'איז געווען, so ממילא, נישט געוואלט אזוי שטארק וואוינען אין אנדערע פלעצער, so וואס געשענט דא אזוי? די דריי לענדער, די יהודה, עבר הירדן והגליל, אין מוציאין מעיר לעיר, דארף, ער קען נישט force ן זיין ווייב אדער זיין מאן, איר מאן זאגן, איך וויל ארויסגיין פון דעם שטאט, כ'וויל גיין יענעם, אדער מכרך לכרך. אבל באותה ארץ, אבער אין דעם לאנד אריין, מוציאין מעיר לעיר מכרך לכרך, קען ער יא זאגן איך וויל ארויפגיין צו דער, איך וויל גיין ארויף דער, אבל לא מעיר לכרך ולא מכרך לעיר. ער קען נישט זאגן איך וויל גיין פון א שטאט צו א גרויסן שטאט, אדער פון א גרויסן שטאט צו א קליין שטאט, פון מאנסי קיין דענווער, ער קען נישט force ן. מוציאין מנוה הרעה לנוה היפה. ער קען יא force ן, force ן מיינט צו זאגן. צווינגען basically, יא. מנאוה הרעה לנאוה היפה, פון א שלעכטן דירה, זיי זיצן אין א שלעכטן דירה, און ער וויל גיין אין א שיינע דירה, און זי זאגט איך האלט נישט דערביי, קען ער צווינגען און זאגן דו מוזט קומען, אבל לא מנאוה היפה לנאוה הרעה, פון א שיינע דירה אריינצוגיין אין א שמוציגע דירה, א קליינע דירה, פון א שיינע צו א קליינע קען מען נישט צווינגען. רבי שמעון גליל אומר, אף למנאוה הרעה לנאוה היפה, אפילו פון א שלעכטע צו א גוטע טאר מען אויך נישט צווינגען, מפני שהנאוה היפה בודק. דאס מיינט צו זאגן אז change, any change, קען מאכן א issue. און אז זי וויל נישט, זי פילט אז עס וועט זיין צו overwhelming פאר איר, און עס קען affect ן איר health, מילא קענסטו נישט צווינגען. זאגט די משנה ווייטער, הכל מעלין לארץ ישראל, יעדער איינער קען מען צווינגען ארויפצוגיין זיך באזעצן אין ארץ ישראל, איינער וואוינט אינדרויסן פון ארץ ישראל, און א מאן אדער א ווייב וויל גיין וואוינען אויף ארץ ישראל, קען נישט די אנדערע זאגן איך האלט נישט דערביי, זי קען זאגן, אבער דער מאן זאגט איך צווינג דיך, און טאמער נישט קען ער דיך גט'ן, ס'איז grounds פאר divorce. אז יענער וויל נישט מיט ארויפגיין אויף ארץ ישראל, איז דא grounds פאר divorce. ואין הכל מוציאין, אבער נישט אלע קענען ארויסגיין, צווינגען ארויסצוגיין פון ארץ ישראל. ס'טייטש, איינער וואוינט אין ארץ ישראל און זאגט איך וויל גיין וואוינען קיין אמעריקע, איך וויל גיין וואוינען חוץ לארץ, דאס איז נישטא קיין רעכטן. הכל מעלין לירושלים, ער וואוינט שוין יא אין ארץ ישראל, איינער וואוינט דארט אין א דארף ערגעץ, און זיי ווילן גיין אין ירושלים, איז די זעלבע זאך, יעדער איינער קען ארויפגיין דארטן און צווינגען ארויפצוגיין זיך באזעצן אין ירושלים, ואין הכל מוציאין, מען קען קיינעם נישט צווינגען זיך ארויסצוציען פון ירושלים, ווייל ירושלים איז הייליגער ווי די גאנצע ארץ ישראל, און ממילא ס'איז מעלין אבער נישט מורידין, ואין הכל מוציאין. אחד האנשים ואחד הנשים, און ס'דא א גירסא ואחד העבדים. סיי מענער, סיי ביי מענער און סיי ביי פרויען, אויב דער מאן וויל זיך באזעצן אין ארץ ישראל אדער אין ירושלים און די פרוי וויל נישט, קען ער איר געבן א גט אן א כתובה. אויב די פרוי וויל זיך באזעצן אין ארץ ישראל אדער אין ירושלים און דער מאן וויל נישט, מוז ער איר געבן א גט אן באצאלן די כתובה. נשא אשה בארץ ישראל, אויב איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי אין ארץ ישראל, וגירשה בארץ ישראל און האט איר געגעבן א גט אין ארץ ישראל, נותן לה, באצאלט ער די כתובה געלט ממעות ארץ ישראל פון געלט פון ארץ ישראל. ס'איז פשוט, נשא אשה בארץ ישראל, אויב איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי אין ארץ ישראל וגירשה בקפדקיא, ער געגעבן א גט אין קפדקיא, קפדקיא איז א קליינע לאנד לעבן ארץ ישראל, ס'קען זיין ס'איז Cyprus? I don't know. ס'איז א קליינע אינזל לעבן לעבן מצרים, לעבן Turkey אפשר. אפשר אין Turkey. ס'הייסט כפתור און אנדערע דאס. נותן לה ממעות ארץ ישראל קען ער נאך אלץ געבן געלט פון ארץ ישראל. נוס ווייל אפילו קאפאטקע איז די איז מער valuable, נאך אלץ קען ער באצאלן מיט ישראל'דיגע געלט. נשא אשה בקפוטקיא אויב איינער חתונה געהאט מיט א פרוי אין קאפאטקע, וגירשה זיי האבן זיך געהאט בארץ ישראל, נותן לה ממעות ארץ ישראל באצאלט ער ווייטער מיט ארץ ישראל'דיגע געלט. ר' שמעון גליל אומר, נותן לה ממעות קפוטקיא באצאלט ער כתובה געלט מיט געלט פון קפוטקיא. ווייל ער האלט אז די דין פון כתובה איז מדאורייתא, ס'איז א דין פון, און ווען מ'מאכט מ, דארף מען באצאלן מיט די טייערערע געלט. נשא אשה בקפוטקיא, ווען איינער חתונה געהאט מיט א פרוי אין קפוטקיא, וגירשה בקפוטקיא און האט איר געגעבן א גט אין קפוטקיא, דעמאלטס נותן לה ממעות קפוטקיא דארף ער געבן די local קפוטקישע קאפאטעס, קאפאטקעריס געלט. סליק מסכת כתובות, רבותי! מ'האט געמאכט א סיום אין משנה מסכת כתובות, מזל טוב, מזל טוב! מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הדרן עלך מסכת כתובות, הדרן עלך מסכת כתובות, הדרן עלך מסכת כתובות, הדרן עלך מסכת דא טוט זיך סיומס דא, מען מאכט סיומס איינס נאכן צווייטן. זאגט די גמרא, מסכת כתובות דף קי עמוד ב'. מאי בודק, מען פריער געהערט די ווארט בודק, יעדער איינער געווען, וואס בודק, וואס גייט דא פאר? וואס איז געווען די מעשה מיט בודק? די בודק מעשה איז געווען אזוי. ווי די מעשה פון בודק? אה, רבי שמעון בן גמליאל זאגט אז א מאן קען נישט פארלאנגען פון א ווייב אז זי זאל move ן פון א שלעכטע דירה צו א שיינע דירה, ווייל די שענערע דירה קען מאכן א מענטש זאל זיין קראנק, וואס קומט פון א, ווערט, איך קען נישט, איך קום פון א comfortable, איך גיי ארויס פון דעם, זאגט ער, מאי בודק, וואס עפעס קען אים מאכן קראנק? כדשמואל, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט שינוי וסת תחילת חולי מעיים, ווען מען מאכט any major change קען עס affect ן די gut, די gut health, so די gut health איז א זאך וואס react גלייך צו change, so ווען א מענטש גייט דורך change אין לעבן גלייך באקומט ער, א מענטש הייבט אן צו ווערן, ער move ט אדער גייט אין א נייע ישיבה, די בויך דרייט זיך אים גלייך, הייבט אן צו ווערן נערוועז, ס'איז די די חולי מעיים, די די קישקעס, ער לויפט אין toilet די גאנצע צייט, עפעס גייט פאר אז די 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 קישקעס ווערן affected מיט דעם, און ממילא מ'דארף watch ן די געזונט פאר א צווייטן, so אויב זי זאגט איך בין comfortable אין די קליינע, און ער זאגט ניין מ'גייט וואוינען אין די גרויסע דירה, כ'בעט דיך ניין איך ער איז זייער sensitive צו דעם, איז מעג מען זאגן אז מ'דארף קענסט מיך נישט force ן. כתוב בספר בן סירא. שטייט אין ספר מסירה, ער ברענגט נאך א משל, אין משלי שטייט, כל ימי עני רעים, אלע טעג פון א ארעמאן איז שלעכט. פרעגט ער, והא איכא שבתות ויום טובים, אלע טעג זענען שלעכט? כ'פארשטיי אין די וואכן האט ער נישט קיין עסן, but שבת און יום טוב איז דא קמחא דפסחא, ס'איז דא אז די קהילה שטעלט צו געווענליך, ממילא מענטשן האבן יא צו צו עסן און צו טרינקן, קענסט נישט זאגן אז אלע טעג זענען שלעכט. כדשמואל, דאמר שמואל, שינוי וסת תחילת חולי מעיים, any change, אפילו פון שלעכטע עסן, א מענטש איז צוגעוואוינט צו ארעמע קליינע ברויט און פלוצלינג ברענגסטו אריין steak, קען עס affect ן, אזוי ווי גלייך נאך די מלחמה, מענטשן זענען געווען צוגעוואוינט צו קליינע שטיקלעך שווארצע ברויט, און פלוצלינג האבן די אמעריקאנער government געקומען, און געברענגט chocolate פארן עולם, די עולם געכאפט און געגעסן, און נעבעך א גרויס חלק איז געשטארבן פון דעם, פון דעם אליינס, פון די חולי מעיים. מסירה אומר אף לילות, אז שלעכט איז איז אף לילות מיינט צו זאגן, אויך די נעכט פון ארעמאן זענען שלעכט. פארוואס? ווייל בשפל גגים גגו, די דאך פון זיין הויז איז די נידריגסטע דאך, ובמרום הרים כרמו, אין די העכסטע בארג, וויבאלד ער איז ארעם, כדי צו האבן זיין גארטן מוז ער גיין אויפן שפיץ בארג ווייל דארט פארקויפט זיך עס נישט געהעריג, ווייל ס'איז אזוי הויעך דארטן, און און זיין און זיין ער זיין בודקע איז אונטן אונטן אונטן, so אלע וואסער, אלע גאדערס, אלע וואסער גיסט זיך ארויף אויף זיין קאפ, so ער suffer ט אייביג מיט רעגן געגאסאכטס אויף זיין, ווען איינער מאכט ספאנדזשע אלעס פליט אים ארויף אויף זיין קאפ, און און ער וויל מאכן כרם און ער גייט שוין ענדליך ארויף באמיסטיגן אין זיינע פעלדער אויבן, קומט איין ווינט און ס'גיסט אראפ אלע באמיסטיגאכטס אראפ צו די פריערדיגע אונטערשטע כרמים, so ער suffer ט פון אלע ביידע זייטן, ממטר גגים לגגו ומעפר כרמו לכרמים. הכל מעלים לאתויי מאי, דאס וואס שטייט הכל מעלים וואס מיינט דאס הכל? וואס ווילסטו מיר זאגן ווער ווער נאך? ס'טייטש מאן און פרוי okay ביסט זאגט ער לאתויי עבדים אז אפילו אן עבד איז אויך די זעלבע הלכה ס'טייטש אז אן עבד זאגט איך וויל גיין אויף ישראל און איך וויל דארטן קענסטו אים נישט צווינגען דארפסט אים פארקויפן און און למאן דתנא עבדים לויט די גירסא וואס האט מען געלערנט דאס שטייט אחד האנשים ואחד הנשים ואחד עבדים בהדיא שטייט דאך דער וואס זאגט אז עס מיינט שוין בהדיא ס'שטייט שוין שטייט שוין קלאר ארויס, עבדים לאתויי מאי, וואס מיינט די הכל זאגן? לאתויי מנוה יפה לנוה רעה, פון א שלעכטן, פון א גוטן דירה צו א שלעכטן דירה. ואין הכל מוציאין לאתויי מאי, און נישט אלע קענען ארויסגיין הכל, וואס איז דארט אין די הכל לאתויי מאי? לאתויי עבד שברח מחוץ לארץ ישראל, א עבד איז אנטלאפן פון חוץ לארץ ישראל צו ארץ ישראל, דאמרינן ליה זאגט מען נישט דעמאלטס אז ער מוז צוריק גיין יעצט, וויבאלד ער איז דאך אן עבד מוז ער צוריק גיין, וויבאלד ער איז אין ארץ ישראל האט ער א רעכט דארט, no extradition, מען קען אים נישט extradite ן פון דארטן, נאר זבניה הכא וזיל פארקויף אים דא, און מיט די געלט קענסטו קויפן א נייען קנעכט. פארוואס? משום ישיבת ארץ ישראל ווייל ס'איז א הלכה אז מ'דארף באזעצן ארץ ישראל, און אז ער גייט זיך דארטן וואוינען קענסטו אים נישט ארויסנעמען פון דארטן. הכל מעלין לירושלים לאתויי מאי לאתויי מנוה יפה פון א שיינע דירה לנוה רעה צו א שלעכטע דירה. אפילו אין א ערגערע דירה, טאמער גייט מען ארויף קיין ירושלים קען ער נאך אלץ צווינגען ארויף גיין ירושלים, ואין הכל מוציאין לאתויי מאי, און נישט אלע קענען ארויס גיין פון דארטן וואס מען זאגן הכל לאתויי אפילו מנוה רעה לנוה יפה, אפילו ער גייט ארויס גיין פון א שלעכטע דירה צו א שיינע דירה. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, הוא אומר לעלות, אויב ער זאגט, און דא גיי איך אביסל change ן ווייל אונז האבן צוגעוואוינט אז he מיט א ו' איז he, און he מיט א י' איז אויך he, so די וואס הערן צו אויף די hotline וועלן נישט כאפן וואס איך רעד דא, he די he he he, גיי איך דיר זאגן אביסל אזוי ווי די אזוי ווי די הברה פון די די ליטווישע אדער פון די אויבערלענדישע הוא הוא אומר לעלות אויב ער זאגט אז מען דארף ארויף ער וויל ארויף גיין יא ער וויל מען זאל ארויף גיין וואוינען ארץ ישראל אדער פון א אנדערע שטאט אין ארץ ישראל קיין ירושלים והיא אומרת שלא לעלות די ווייב זאגט זי וויל נישט גיין כופין אותה לעלות צווינגט מען די ווייב אז מען זאל ארויף גיין קיין ארץ ישראל אדער ירושלים ואם לאו אויב די ווייב וויל נישט גיין תצא בלא כתובתה קען דער מאן געבן א גט און ער דארף נישט באצאלן די כתובה. היא אומרת לעלות, אויב זי זאגט זי וויל ארויפגיין קיין ישראל, והוא אומר שלא לעלות, און דער מאן זאגט מען זאל נישט ארויפגיין, כופין אותו לעלות, צווינגט מען אים ער זאל ארויפגיין קיין ישראל, ואם לאו יוציא ויתן כתובה, דארף ער גט'ן די ווייב און באצאלן די כתובה. היא אומרת לצאת, די ווייב זאגט זי וויל ארויסגיין פון ישראל, והוא אומר שלא לצאת, און דער מאן זאגט מען זאל נישט ארויסגיין, כופין אותה שלא לצאת, צווינגט מען איר מען זאל נישט ארויסגיין קיין ישראל, ואם לאו, תצא בלא כתובה, קען דער מאן געבן א גט און דארף נישט געבן באצאלן די כתובה. היא אומ הוא אומר לצאת, אויב דער מאן זאגט מען זאל ארויסגיין פון ארץ ישראל, והיא אומרת שלא לצאת, און די ווייב זאגט מען זאל נישט ארויסגיין, כופין אותו שלא לצאת, צווינגט מען אים זאל נישט ארויסגיין פון ישראל, ואם לאו, און אויב דער מאן באשטייט נישט דערויף, יוציא, דארף דער מאן געבן א גט, ויתן כתובה און באצאלן די כתובה. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, זוהר חלק ג', פרשת אחרי, דף סט עמוד ב', כי ביום הזה יכפר עליכם, כי ביום הזה יכפר עליכם תרסכם תטהרו, איך דענק שוין נישט די נוסח, כי ביום הזה יכפר עליכם ווייל אין דעם טאג יכפר עליכם וועט ער פארצייען פאר ענק, לטהר אתכם. ענק צו רייניגן, מכח האט די שכל פון ענקער אלע זינד, לפני השם תטהרו פארן אייבערשטן וועט עס ריין ווערן. so דער אייבערשטער זאגט דאס, די תורה זאגט דאס, וואלט געדארפט שטיין יכפר עליכם, איך וועל דיך פארציילן, וואס איז דאס יכפר עליכם? כי ביום יכפר עליכם אכפר עליכם מבעולה, עס וואלט געדארפט שטיין איך וועל דיך פארציילן. אלא יכפר עליכם לאכלולא יובלה דנגיד מביע להשקעה בהיום ולכל עיבור. דאס מיינט צו זאגן אזוי אז ס'גייט ארויף צוריק פון זייער אנפין צו בינה, די בינה איז די איז די איז העכער, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא י' ק' ו' ק', די ו', סאו די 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 זייער א, ס'איז דא א זאך וואס הייסט תפארת, וואס איז די זעקס מידות, וואס דאס ווערט אנגערופן י' ק' ו' ק', לפני ה' תטהרו מיינט צו זאגן אז דאס קומט נאך פאר די שם י' ק' ו' ק', דארטן הייסט די עולם הבינה, עולם הבינה איז א פלאץ ווי עס קומט ארויס 50 טייכן, 50 חובות הנאה נחלה אמינה, תוצאות 50 שערי בינה, יא, און פון דארטן קען, דארטן בעצם, ס'איז דא דארטן דינים, אבער טאמער גייט עס צוריק ארויף אויבן אין די source, אין די שורש source, קען עס אלעס ווערן צוריק זיס און ממתיק זיין. so אפילו א מענטש האט געזינדיגט און געטון זאכן, גייט ער און טוט תשובה און ס'גייט צוריק ארויף אויבן און אויבן, ס'ווערט recycled אין א אופן אז ס'ווערט גערייניגט, און דאן קומט עס צוריק אראפ, ס'גייט דורך די גאנצע השתלשלות פון אלע ספירות, און ס'קומט צוריק זיס. אנשטאטס עבירות ווערט עס ריין, און אנשטאטס רויט ווערט עס ווייס, און ס'ווערט clean, און טאמער איינער האט געטון תשובה מאהבה, ווערט עס זכותים. ס'איז א process פון יכפר עליכם. זאגט ער, דאס מיינט צו זאגן יכפר עליכם, דא ער, וואס הייסט זיי, די עולמות העליונות גייען עס פארציילן, גייען עס clean ען. ס'איז אזוי ווי איינער זאגט, איך וועל דיך clean ען דיין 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 העמעדער, מיינט צו זאגן ער וועט דיך, זיי וועלן עס clean ען, מיינט צו זאגן די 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 cleaners וועלן, מען גייט איך גיי עס נעמען צו די cleaners און עס clean ען. so די process פון די עולמות העליונות גייען עס clean ען, אבער אוודאי די אייבערשטער clean ט דיך, נאר ס'גייט דורך א process פון יכפר עליכם, לאכלולא יובלה, די נאגעל יובל מיינט זאגן די 50, אזוי ווי דארט ביי די ביי די יובל איז געווען אין די וועלט אז וואס? אז ס'גייט דורך זיבן שמיטות, 49 יאר, אין די פופציגסטע יאר, אלע עבדים אפילו זיי זענען געווען א עבד, זענען געווען האט א שטר פון עבד, באקומט א reset, ער איז פריי יעצט. די זעלבע זאך אויך אלע עבדים וואס אונז האבן אלע עבירות, באקומען א יובל'ישע setting, און זיי ווערן פריי, אפגעפרייט פון אונז, אונז ווערן מיר אויסגערייניגט. דער נגיד מביע להשקעה בהאי יומא לכל עיבור. ווייל די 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 בינעך גיסט אראפ ווייטער להרווה כולא ולהשקאה כולא, ס'טרינקט אן ווייטער אלע זעקס ספירות, די זיבן די seven times seven די 49, וואס קומט דא צו די 50, ודא עליכם, און דאס מיינט צו זאגן עליכם, וועגן ענק, כדי ענק מטהר צו זיין, לטהר אתכם, יא, כלומר בגיניכם וועגן ענק, לדכאה לכם בהאי יומא, ענק צו רייניגען אין דעם טאג, כדכתיב שטייט, לפני השם תטהרו, אזוי ווי אונז האבן געזאגט שוין, לפני השם מיינט זאגן די עולם הבריאה פון מידת הבינה וואס איז פאר מידת תפארת וואס ווערט אנגערופן הוויה, וואס מיינט לפני השם, פאר די הוויה, תטהרו, וועט עס ריין ווערן ולא ישלוט עליך דינא און די דינים וועלן נישט שולט זיין אויף אים. רבי יהודה אמר, רבי יהודה זאגט זכאין אינון ישראל וואויל איז דער אידישע קינדער דקודשא בריך הוא אתרעי בהון, וואס דער אייבערשטער וויל אין ענק, דער אייבערשטער וויל איך ענק רוצה השם בעמו יפאר ענווים בישועה, דער אייבערשטער וויל איך אונז זאל מיר זיין גוט, און דער אייבערשטער וויל אונז clean, אפילו אונז האבן messed up, נאך אלץ וויל דער אייבערשטער זייער שטארק, אזוי שטארק אז ער וויל אונז אויסרייניגן אויך. איבעיא לדכאה להו, און ער וויל אונז אויסרייניגן דלא ישתכח ביה חובה, עס זאל זיך נישט געפינען זינד ביי אונז, בגין דיהי בני היכלי. זאל מען זיין אין זיין היכל, וידירן בהיכל, און זאל מען קענען וואוינען אין זיין היכל, ולזמנא דאתא כתיב, אין די עתיד לבוא שטייט, אז ס'גייט שטיין וזרקתי עליכם מים טהורים, און שטייט לבבי יבין ושב, וואס מיינט דורך גיין דורך בינה וועט עס ווערן תשובה טון. און so גייט ער מסביר זיין די process פון תשובה דא. רבי יהודה פתח, רבי יהודה האט אנגעהויבן אזוי, שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. תנינא האבן געלערנט בשעתא דברא קודשא בריך הוא עלמא, ווען די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, בעי למיברא בר נש, האט ער זיך געוואלט באשאפן די מענטש, אמר באורייתא, איז ער געגאנגען צו די תורה, ווייל די תורה איז שוין באשאפן געווארן, אמר קמיה, ער זאגט פאר די תורה, תיבעי למיברא האי בר נש, איך וויל יעצט באשאפן דער מענטש, די human. אה ניין, אמרה קמיה, האט די תורה געזאגט פאר פאר די פארן באשעפער, תיבעי למיברא האי בר נש, דו ווילסט דו ווילסט באשאפן א מענטש, דו ווייסט דאך גאנץ גוט, זמין הוא למחטא קמך, ער גייט זינדיגן קעגן דיך, זמין הוא לארגזא קמך, ער גייט אזוי corrupt ן, ס'הייסט די תורה ווערט אנגערופן חכמה, אזוי שטייט בראשית תורתך קדימה, חכמתך הסתימה, so בראשית בחכמתא, so בראשית מיינט זאגן די חכמה, so ער געגאנגען צו חכמה און ער זאגט פאר חכמה אז איך וויל יעצט באשאפן די human, האט די חכמה געענטפערט, די human גייט corrupt ן אלע ספירות, אויף אזוי ווייט אז דו וועסט דיך מוזן באהאלטן, עס מוזן מאכן אז דיין התגלות וועט שוין נישט זיין קיין התגלות, און די human וועט מוזן זיין אין א פלאץ פון נסתר, ווייל די אדם גייט corrupt ן אלעס, און עס וועט מוזן גיין כאילו געזאגט נייעס פארן אייבערשטן, די אייבערשטער האט געוואוסט דאס שוין, די אייבערשטער האט נאר געוואלט אז די תורה זאל קענען די process דא. תיבא למעבר ביי בנש, זמני למחטא קמך, זאלן זינדיגן פאר דיר, זמני לארגזא קמך, זאלן דיך, זאלן דיר אנקומען צו א פלאץ ווי דו וועסט מוזן ווייזן א פנים פון רוגזה, זאלן מאכן א הסתרת הפנים, אי סבר ליה כעובדיה, און אויב דו וועסט טון אזוי ווי דיין עבודה ווי דו קענסט טון, וואס טייטש אז דו קענסט באשטראפן א רגע, גייסטו זיי גלייך פארלענדיגן. הא עלמא לא יכים למיקים קמך, וועט די וועלט נישט קענען שטיין מער. כל שכן, נישט נאר די וועלט, כל שכן הוא בר נש, כל שכן דער מענטש אליין וואס גייט זינדיגן. אמר לה, האט ער געזאגט, וכי למה גנא אתקריינא, אומזיסט רופט מען מיך אן קל רחום וחנון ארך אפיים, איך בין א גאט וואס האט רחמנות, און איך בין גענאדיג, און איך האב א לענגערע צארן, עס איז נישט סתם titles וואס מען האט געזאגט אויף מיך, אלמעכטיגער גאט, גרויסער גאט, בארעמהארציגער גאט, רחמנות'דיגער גאט, די אלע גאט, דו מיינסט מ'האט מיך סתם געגעבן די נעמען ווייל ס'גייט לויט די אלף בית? דאס מיינט זאגן איך האב די אלע qualifications, so האב נישט מורא about it, זיי גייען זינדיגן, don't worry, איך האב א process מיט דעם, ועד לא ברא קודשא בריך הוא עלמא, און און נאך פאר די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט ער שוין באשאפן ברא תשובה, ער האט באשאפן תשובה, אמר לה לתשובה, געזאגט פאר תשובה, אנא בעינא למברא בר נש בעלמא, איך וועל באשאפן א מענטש פאר די וועלט, על מנת, אויף איין אויף א תנאי, דכד יתיבון לך מחויין, ווען מ'וועט דיך ברענגען פון די פון די פון די אלע עבירות, דתהוי זמינא למשבק חויין, זאלסט קענען איבערלאזן זייערע זינד, ולכפר עליהון און מכפר צו זיין אויף זיי. דאס הייסט דיין דזשאב וועט זיין, דו גייסט נעמען די שמוץ וועש און דו גייסט עס clean ען, דו גייסט זיין די washing machine. תשובה, ביסט גרייט פאר דעם? מען גייט עפענען די טיר, מען גייט אריינלייגן אלע עבירות, דו גייסט זיי אויסרייניגן און צוריק געבן א clean ע clean ע so, ובכל שעתא ושעתא נאך און נאך, ובכל שעתא ושעתא, תשובה זמינא לגבי בני אנשא, יעדע צייט די תשובה וועט קומען צו די מענטשן, וועט די תשובה זיין גרייט ביי די מענטשן, וועט אייביג זיין גרייט, מען וועט אייביג קענען תשובה טון, וכד בני אנשא שתיבן מחוייא, ווען מענטשן זאלן תשובה טון זייערע עבירות, האי תשובה תבת לגבי קודשא בריך הוא, די תשובה וועט צוריק קומען צום אייבערשטן, וכיפר על כולא וועט מכפר זיין אויף אלעם, ודינין אתכפיין ובתבסמי כולהו, און די דינים וועלן זיך אונטערטעניגן, און נישט נאר דאס, נאר ס'וועט ווערן זיס, ס'וועט ווערן נמתק, ס'וועט ווערן זיס, מתבסמי כולהו, ובר נש אתדכי מחובביה, און דער מענטש וואס אפילו ער האט געזינדיגט, אפילו געטון עבירות, גייט ער ווערן ריין פון אלע זיינע זינד, דורך דעם וואס דו הייסט, דורך דיין תשובה. אימת אתדכי בר נש מחובביה, און ווען גייט ער ווערן ריין פון זיינע זינד אינגאנצן? בשעתא דעאיל בהאי תשובה כדחזאת, ווען ער גייט אריינגיין מיט דעם אין דעם תשובה אזוי ווי עס דארף צו זיין, און דורך all the way צו בינה, צו די אות ה'. רבי יצחק אמר, דתיב קמי מלכא עילאה, אז ער וועט צוריק גיין צום מלך עליון וצלי צלותא מעומקא דליבא, און ער וועט מתפלל זיין פון די deepest, פון די טיפעניש פון זיין הארץ, הדא דכתיב, אז ער ממילא אז ער וועט קומען דעמאלטס וועט ער אנקומען צום אייבערשטן, אז ער וועט אריינגיין מיטן טיפעניש פון הארץ וועט ער בעטן תשובה, דאס מיינט זאגן כדכתיב, ממעמקים קראתיך ה', ער וועט גיין אריינגיין טיף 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 צו מייחס זיין תפארת ומלכות. רבי אבא אומר, ממעמקים קראתיך ה', אתר גנוז הוא לעילא, ס'דא א פלאץ אויבן וואס איז זייער זייער באהאלטן, והיא עמיקא דבירא, און עס איז די טיפסטע פלאץ פון די ברינעם, די ברינעם ווערט אנגערופן אזוי ווי צום משל בינה, ווייל בינה איז חובת הנהר, ס'איז די קוואל, די קוואל וואסער, און דארטן איז דא, דארטן אין די פלאץ, אין די טיפ, בהאי נפקן נחלין, און פון דארטן קומען ארויס נחלין, טייכן, און מביעין לכל עיבור, און ס'גיסט אן פון אלע זייטן, גיסט עס ווייטער אראפ, ס'טייטש ס'קען cleanse ן אלע ספירות. ס'גייט אראפ צו אלע זעקס ספירות, והיא עמיקא דעמיקתא, that's the deepest of the deep. ס'איז די טיפסטע פון די טיפע, איקרי תשובה. יענע טיפעניש ווערט אנגערופן דארט אין די פלאץ, ווען מ'קומט אן צו די פלאץ, דאס ווערט אנגערופן תשובה. און מאן דבעי לאתבא, דער וואס וויל תשובה טון, ולאתדכאה מחובביה זיך רייניגן פון זיין זינד, בהאי עומקא אצטריך למקרי כדקודשא בריך הוא. פון דעם טיפעניש דארף ער אויסרופן צום אייבערשטן, הדא הוא דכתיב וועגן דעם שטייט, ממעמקים קראתיך ה'. תנא האט מען געלערנט בשעתא דהוה בר נש חב קמי מריה, ווען א מענטש האט געזינדיגט קעגן זיין האר, וקריב קרבנא אמדבחא, אין די צייטן פון בית המקדש, און האט געברענגט די קרבן אין מזבח, דעמאלטס איז געווען א גאנצע process ווי די לוויים האבן געזינגען, און זיי האבן געוויינט, זיי האבן תשובה געטון, זיי זענען געווען זייער emotional, וכהנים מכפר עלי, און די כהנים האבן מכפר געוועזן אויף דעם, ובעו בעיסי עלי, און זיי האבן געבעטן א תפילה, זיי האבן מתפלל געווען, מתערין רחמי, און זיי האבן מעורר געווען רחמים, אז מען זאל מוחל זיין פאר אים, ודינים מתבשמין, און די דינים זענען געווארן זיס. ותשובה אריק מברכאן, און די תשובה וואס פון די עולם הבינה האט ארויסגעברענגט ברכות מבאיי פון די פון די קוועלער, די נגדים וואס קומען ארויס פון דארטן, נפקין, זענען ארויסגעגאנגען און מתברכין כולהו, און אלע זענען געבענטשט געווארן בצינעא כחדא, אלע אלע ליכטיגקייטן, אלע זעקס ספירות, אלע זיבן ספירות, זענען באלאכטן געווארן, זיינע די תיקונים מה שפגמתי בספירה וואס מ'זאגט, דאס אלע זיבן ספירות זענען געווארן beautifully גע cleaned און באלאכטן נאך דעם קרבן וואס מ'האט געברענגט דעמאלטס, און עס באקן קריג בחצין כדון, ובר נש אתזכי מחובוי, און דער מענטש איז געווארן ריין פון אלע זיינע חטאים, און דאס איז וואס תשובה טוט מיט א מענטש. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות איסורי ביאה פרק כ ב א. תינוקת מבת שלש ומטה, א קליין מיידל וואס איז ווייניגער ווי 3 יאר, ותינוק בן תשע ומטה, און א יונגל וואס איז ווייניגער ווי 9 יאר, מותר להתייחד עמהם, מעג מען זיך מיט זיי מתייחד זיין, שלא גזרו, ווייל מ'האט נישט גוזר געווען אלא על יחוד אישה הראויה לביאה ואיש הראוי לביאה, נאר פאר זיי זענען שוין ראוי צו דעם, אבער וויבאלד זיי זענען נאך קליינע, זענען babies זענען נישט ראוי פאר דעם, מילא איז נישט קיין שום איסור יחוד. אנדרוגינוס. אנדרוגינוס איינער וואס האט סימנים סיי פון א זכר און סיי א נקבה, אינו מתייחד עם הנשים, טאר זיך נישט מתייחד זיין מיט קיין פרויען. ואם נתייחד, אויב האט יא געווען אין שטוב מיט פרויען, אין מכין אותו געבט מען נישט קיין מכת מרדות מפני שהוא ספק, ווייל ספק טמא אפשר איז ער אויך א פרוי. אבל האיש מתייחד עם האנדרוגינוס ועם הטומטום. א מאן מעג זיך צוזאמען זיין אין איין שטוב מיט אנדרוגינוס און מיט א טומטום. וויבאלד א מאן האט נישט קיין גליסטעניש צו אנדרוגינוס אדער טומטום. אשת איש שהיה בעלה בעיר, א פרוי וואס האט א מאן און דער מאן געפינט זיך אין שטאט, אינה חוששת ליחוד, דארף מען נישט, דארף זי נישט חושש זיין צו געפינען איין שטוב מיט א אנדערע מאן, מפני שאימת בעלה עליה, זי האט מורא any moment גייט זיך די טיר עפענען און דער מאן גייט אריינקומען, ואם היה זה כגון בה, און אויב דער פרעמדער מאן איז געוואוינט און זייער היימיש מיט איר, זיי קענען זיך זייער גוט, כגון שגדלה עמו, אויב איז אויפגעוואקסן אין די זעלבע בילדינג, זענען או שקרבתו, זיי זענען געווען זענען געווען family members, משפחה, לא יתייחד עמה, מען רעדט נישט פון קיין immediate family, ברידערס און שוועסטערס, מען רעדט פון cousins, צווייטע cousins, לא יתייחד עמה ואף על פי שבעלה בעיר, טאר ער נישט זיין דארט אפילו מיט די מאן איז אין שטאט, ווייל דעמאלטס האב איך מורא ווייל אז די מאן וועט אנקומען, ער האט נישט מורא ווייל ס'איז א נארמאלע זאך, איך בין דא, איך בין א cousin, וכן כל המתייחד עם אשה, והיה הפתח פתוח לרשות הרבים, ווען א מאן איז צוזאמען מיט א פרוי אין איין שטוב און די טיר פון שטוב איז אפן צום גאס, אין חוששין משום יחוד, ווייל די טיר איז אפן, עס קען זיך any any moment עפענען, ס'איז אפן צו רשות הרבים. זאגט די מוסר שערי תשובה רבינו יונה, רבינו יונה שער א', כ ט, הכנעת בעל תשובה במעשה, די הכנעה, די אונטערטעניגקייט פון די מענטש וואס טוט תשובה, היא שיתנהג במענה רך, ער זאל זיך פירן אייביג צו ענטפערן מיט א ווייכע שטימע, כענין שנאמר, מענה רך, ישיב חימה, און בקול נמוך, ער זאל רעדן מיט א נידריגע שטימע, ער זאל נישט זיין קיין בעל גאווה, כי זה בדרך השפלות, דאס איז א humbleness, כמו שנאמר, אזוי ווי שטייט ושפלת מארץ תדברי, זאלסט רעדן מיט א נידריגקייט, מיט א שפלות, ומעפר תשאך אמרתך, און דיינע ווערטער זאלן אויך זיין איינגעבויגן, אזוי ווי האסט גערעדט צו די ערד, וההפך ממה שנאמר על העשיר בעל הגאווה. פונקט פארקערט ווי דער פסוק זאגט אויף איינער וואס איז רייך און האלט זיך גרויס, ועשיר יענה עזות, אז דער רייכער ענדיגט מיט ענטפערט מיט עזות, ולא יתעסק בנועם מלבושים ותכשיטים, דער בעל תשובה זאל זיך נישט אנטון מיט די שיינע קליידער און צירונגען, כמו שנאמר ועתה הורד עדיך מעליך, זאלסט אראפנידערן דיינע jewelry פון דיך, ונאמר באחאב, און שטייט ביי אחאב ווען ער האט געוואלט תשובה טון, ויצום וישכב בשק ויהלך אט, ער האט געפאסט און זיך געלייגט שלאפן מיט דעם זאק און איז געגאנגען שטאטעלעך, ואמר השם יתברך על זה, הראית כי נכנע אחאב, צו האסט געזען אז אחאב איז געווארן אונטערטעניג, וענין ויהלך אט, וההפך מדרך המלכים, שהם מהלכים ברוב חיל וקול המולה, ווען די קעניגן גייען מיט א גרויסן מיט א גאנצע ברומעדיגע שטימע און מיט א מיליטער, ויהיו תמיד עיניו קשוחות און זיינע אויגן זאלן אייביג זיין אראפגעבויגן כענין שנאמר, ושח עיניים יושיע, וסימני הכנעה כמו מענה רך וקול הנמוך ושייכות העין, זאל אייביג זיין מיט א נידריגע שטימע און איינבייגן זיך די אויגן, יזכירוהו, דאס אלעס וועט מען דערמאנען להכניע את לבו, צו וועט מאכן אונטערטעניג זיין הארץ. וצריך שבירת התאווה הגשמית, און ער זאל זיך אויך צוברעכן די תאוות וואס ער גליסט צו אייביג, ישוב על לבו, ער זאל אריינטראכטן אין זיין הארץ כי התאווה עולה לנפשו לחטוא, די גאנצע זאך פארוואס ער האט אנגעהויבן צו זינדיגן איז ווייל ער האט געהאט lust, lust איז גליסטעניש, גלוסט, גלוסט, ער האט זיך געגליסטעט, ולמשוך האוון בחבלי שוא, און ער זאל ארויפציען אויף זיך די זינד מיט פאלשע שטריק, וואס מיינט צו זאגן צוביסלעכווייז איז ער געווארן צוגעבינדן צו די פאלשע תאוות און האט ארויפגעצויגן אויף זיך די זינד. ויעשה גדר לשמור את דרך תשובה, זאל מאכן א גדר ער זאל קענען היטן די וועג פון תשובה, יפרוש מן התענוגים, זיך אפשיידן פון עקסטערע pleasures, ולא ימשך אחר תאוותו גם בדברים המותרים, אפילו זאכן וואס מען מעג, זאל ער נישט טון אזויפיל, ויתענה בדרכיו דרך הפרישות. ער זאל זיך נאר אוועק צוריקהאלטן פון אלע טענות און פארגעניגנס, תאוות און פארגעניגנס, ולא יאכל, ער זאל נישט עסן רק לשובע נפשו וקיום גופו, וויפיל ער דארף עסן זאל זיין זאט, נישט נישט סתם אזוי ווייל ער וויל מער און מער, קען נישט נעמען, צדיק אוכל לשובע נפשו, א צדיק עסן אויף זאט צו ווערן, ויגש אל אישה, און ער זאל נישט נענטער צו זיין ווייב, רק לקיים מצות פריה ורביה אלא מצות עונה, ווייל ער וויל זיך באהעפטן און געבן פאר זיין ווייב מצות עונה, כי כל זמן שאדם הולך אחר התאווה נמשך אחר תולדות החומר, ווערט ער נאכגעשלעפט נאך די גשמיות, וירחק מדרך הנפש המשכלת, און ער ווערט דערווייטערט פון זיין נשמה וואס גייט מיט שכל. ס'הייסט ער נעמט איבער די די איינעם חוטא ערב קיין נכנס ברוח שטות, און ער גייט אריין אין רוח שטות, ואז יתגבר יצרו עליו, דעמאלטס וועט זיך שטארקן פון די יצר הרע, כנ שנאמר, וישמן ישורון ויבעט, אז די אידן זענען פעט געווארן, האבן זיך געשטויסן און אוועקגעווארפן די תורה ומצוות, ונאמר, פן תאכל ושבעת ורם לבבך, אז עסן צופיל, העט זיך דיין הארץ ווערן גרויס ביי זיך, ונאמר, ס'שטייט, פן אשבע וכי חשתי, וכי חשתי, טאמער איך זאט ווערן און איך וועל אפלייקענען דעם אייבערשטער וואס איז אין הימל, ואמרו זכרונו לברכה, אבר קטן יש בו באדם, ס'איז דא א אבר קטן אין א מענטש, משביע רעב, אויב מאכסט אים זאט, וועט ער ווערן נאך מער און מער הונגעריג. מרעיבו, אויב מאכסט אים הונגעריג, שבע, ווערט ער זאט און ס'ווערט ווייניגער און ווייניגער די תאווה. און דער עיקר איז, מ'זאל טון אלע מיני tricks און זאכן, אז מ'זאל זיך קענען צוריקהאלטן פון פון גאווה און אראפווארפן אלע מצוות און אנקומען צו עבירות און זיך צו self destruct ן, און די עיקר מ'זאל טון אלעס זיך צו קענען בויען די נשמה אז מ'זאל קענען זיין גליקליך און צופרידן, guilt free, און מ'זאל אייביג קענען זיין happy און ערליך. ברוך השם לעולם ולעולם אמן ו. אמן. אמן.